Cymreictod Ysgol y Freni Cymru, ac ydyn ni wedi ennill gwobr hefyd y Siarter Iaith. Yay! Fi yw Isaac. Elari. Heini. Scarlett. Owain. Gwen ydw i. Yn gyntaf, buon ni llenwi holiaduron ar-lein. Gwylon ni nad oedd llawer o blant yn gwylio rhaglenni a DVDs Cymraeg na gwrando ar gerddoriaeth Cymraeg. Aethon ati i feddwl am weithgareddau cŵl a chyffroes allai wella ein gwe iaith erbyn diwedd y flwyddyn. Buon ni yn lleio raglen radio gyda Marky G. Roedd cyfle bob un o flwyddyn 6 gyflwyno raglen radio a dewis cynenw'r sîn roc a phop Gymraeg. Roedd hwn yn brofiad gwerth chwil a phawb wedi joio mas draw. Rydyn ni wedi dosbarthu restr apia Cymraeg defnyddiol i'r rhieni ac mae llawer wedi dweud eu bod wedi eu llawrlwytho a'i bod yn cael defnydd da. Rydym wedi gosod bwsteriad côr cwar er mwyn gwrando ar gerddoriaeth Gymraeg amser chwarae. Cynhalwyd cystadleuaeth creu arddangosfa y sîn roc Gymraeg. I greu'r arddangosfa, casglwyd wybodaeth am hoff ganeuon Cymraeg, hoff grwpiau a chynlluniwyd gitarau. Ychwanegwyd at y defnydd o godau QR i wrando ganeuon. Cafon ni y wobr cyntaf. Yay! Ein gwobr oedd ymweliad gan y Welsh Whisperer. Roedd pawb yn mwynhau gwrando a chyd ganu gyda fi. Beth oedd hoff gan plant Ysgol y Freni? Loris Mansell Davies wrth gwrs. Gwahoddwyd ynni 2 gan gweithiad greu ynni trwy fydalu beiciau a chafu disgo Cymraeg yn y prynhawn. Rydym wedi gosod geirfa ac ymadroddion defnyddiol wrth y ffreutur i helpu pawb sydd ddim yn rhugl yn y Gymraeg. Ac mae'r ysgol wedi trefnu sesiynau glawr iaith i staff y gegin. Rydym wedi bod yn helpu nhw hefyd drwy ymarfer a chwarae gemau. Mae hwyl dysgu Gymraeg! Mae aelodau Cyngor Cymreictod yn gwisgo siacedi porffor ar ei iard i chwarae gemau Gymraeg gyda disgyblion y cyfnod sylfaen a darllen storïau Cymraeg iddynt amser chwarae. Ym mis Ionawr, penderfynodd ni gyflwyno system dodios i annog plant i siarad Cymraeg ar yr iard. Penderfynodd y Cyngor Cymreictod dylai 5 marc gael ei roi am siarad Cymraeg. Mae hyn wedi gweithio'n dda ac ydym wedi gweld gwelliant yn y defnydd o'r Gymraeg a gliwn o gwmpas ysgol. Cafon ni ein hysbrydoli gan sawl ymwelydd yr ysgol yn ein handog i siarad Cymraeg, yn cynnwys Florencia Batagonia, cyn-ddisgybl Athael Enora Stawnus, Claire Jones, Mereri Topwood a Bar Plant Cymru, Kasia William. Wrth edrych ar y gwyliaeth, mae'n amlwg ein bod wedi gwella a chynyddu'r defnydd o'r Cymraeg ym mhob un o'r datganiadau. Yn arbennig, defnyddio technoleg a gwrando ar gerddoriaeth Gymraeg. Mae'r cynnydd i weld hefyd yn y cyfnod sylfaen yn yr un meysydd. Mae'n amlwg bod yr holl weithgareddau wedi bod yn llwyddiant. Ymlaen â ni nawr i wobr arian. Diolch yn fawr